Jadi, tarang gitu. Wah, kambang-kambang gitu, nah. Baju lah tengok, nah. Sini, ke sini. Ndak seneh. 2 kilo kena masak. Eh? 2 kilo kena masak. Oh, pasti. Oh, itu nak sebelah dia. Oh, ya, ya. Ini leceh kan cuma numpang dah, Wak. Ya. Ah, dia kecil aja, rumah lah, lemah. Boleh jadi baru. Aku baru pisan gitu, mana ya? Cuma kemampuan ya, kalau Hah? Hah? Lamang panci dah. Apo? Ko apo kah? Untuk hidup tu. Tambah gulo ni aku. Itu lamang panci, terlalu banyak. Pakai itu lo, pakai santan, pakai ini kenyang juo aja. Mangga masuk, ni masuk. Ndak, banyak makan lah. Setengah lamang. Sini, Bang, atau kasih ya, telah nanti sini. Bilang tu. Ndak tinggal ada aja deh. Saya kan bisa. Iya, iya, ada. Oh, anu nah, nak pola nah, buang dalam mang ya. Abisin tu. Kuliah do mar pepe we, nanti keluar na iya tu ya. Iyo di stop emang, iyo dapek ya, kalau ndak dapek mah. Iyo dah kurang nak, dia nak dua tu dia ada corona iya. Hah? Latihan. Miko. Pitih baralek tu ndak ado doh. Maya. Nah, maya. Ma pitih ayah pitih ya. Tak ada, tak ada yang. Tak ada ya. Kok masuk gambu kan nak nampak dak dah. Bikin lamang Parancis. Nah. Amak, iko apo campur lah, eh? Mak isi lah. Isikan ke sini. Nah, itu. Nah, guys, yang adonan tadi yang kita aduk-aduk lamangnya. Nah, ini proses pembakarannya ya, guys, cara masaknya ya, guys. Ambiak kayu bacangkok.